Дуҫтар, бөгөн уҡытыусылар көнө икәнен онотманығыҙмы? Бүләктәр менән уҡытыусыларығыҙҙы һөйөндөрҙөгөҙмө? Бөгөн беҙ Айгөл апай менән бергә гөлләмә эшләргә булдык. Минең исемем Айгөл була һәм мин буш ваҡытымда тәмле гөлләмәләр яһарға яратам. Һәм һеҙҙең менән дә көҙгө матур гөлләмә яһарға теләйем. Әйҙәгеҙ эште башлайыҡ. Бының өсөн беҙгә кәрәк буласаҡ хуш еҫле мандариндар, грейпфрут, алма һәм сәскә. Һәм башҡа әйберҙәр. Емеш-еләккә 4 шпажка кәрәк буласаҡ. Ә һиңә, Наҙгөл, сәскәләрҙе бына ошондай оҙайтҡысҡа беркетергә кәрәк. Ярай. Бында һауы өсөн бар. Скотч менән ошо уртаҙан уратыр кәрәк буласаҡ шпажкаларҙы. Ярай? Ярай. Бына беҙҙең грейпфрут тороп ҡалды. Мин уны урталай бүлдем һәм 4 шпажка менән ҡарҙан беркетеп ҡуйырға кәрәк. Һәр бер емеш-еләкте скотч менән уратыр кәрәк. Алмалар ҡарҙан. Көҙ көнө алмалар күп, сәскәләр күп. Шуның өсөн булған емеш-еләктән без шундай матур букет эшләй алайбыҙ. Беҙҙең гөлләмә әҙер тигәндәй, әммә ләкин беҙгә уны матур итеп төрөр кәрәк. Гөлләмәне былай ғына бүләк итмәйбеҙ, уны матур итеп уратып ҡуйырға кәрәк. Беҙҙең гөлләмә әҙер, беҙ уны матур итеп таҫма менән бәйләп ҡуйҙыҡ. Шундай матур гөлләмә килеп сыҡты. Ә иң мөһиме, уны ашарға ла ярай. Дуҫтар, һеҙ ҙә эшләп ҡарағыҙ. Нисек килеп сыҡҡанын беҙгә төшөрөп ебәрегеҙ. Наҙгөл Ғимәҙиева, Ләйсән Баязитова, Айгөл Ҡотлоғәләмова, Вахит Хәлимов, Тау-Тау хәбәр өсөн.